Saludi e beni benius a Noas in Curtzu de oi, dus de mes'e ladàmini duamilla e dexesseti, inghitzaus cun sa cronaca, Teulada, aterus cincuanta disterraus funt lòmpius in Sardigna. Aiseu, faci a is duas, noi disterraus funt lòmpius a Cala Sapone in Sant'Antiogu, tres oras a pustis Atras catòrixi personas funt stètias agatadas a dexesseti mìllia de Capo Teulada de sa Capitaneria de Portu. Intre noti, a is duas e mesu, a is dunas de Porto Pino funt arribaus atrus bintises migrantis e a is cincu atrus seti disterraus a Portu Tramatzu in Teulada. Portovesme, po sa bèndida de s'Alcoa imoi nc'est fintzas sa Glencore. Sa multinatzionali svitzera at presentau una manifestatzioni de interessu a Invitalia su trintunu de austu passau. Sa Sideralois abarrat a sola in sa tratativa finas a su trintunu de mes'e ladàmini. Si a pustis de cussa data non nc'est s'acòrdiu in sa tratativa ant essi in duas. Sideralois est in vantàgiu duncas ma no est de esclui chi Glencore potzat giogai comuncas sa partida. Soddisfatzioni e gosu de parti de is sindacaus e de is dipendentis de fronti a custu interessi nou. Carbònia est cosa nodia chi agatai parchègiu non est sempri cosa fàcili, ma su tropu strùpiat. Prus che totu poita seus fueddendi de parchègius condominialis. Un'operaju de Carbònia est stètiu denunciau po essi aferrau a su tzugu unu bixinu a pustis de unu certu e totu po unu parchègiu. Sa vìtima obrigau a dexi diis de curas. S'operaju est stètiu signalau a s'autoridadi giuditziària. Tratalias, unu piciocu de binticinc'annus est stètiu denunciau de is carabineris de Tratalias poita agatau in possessu de una busta de mariuana de bintunu gramus, duas doses de cocaina e dus gramus de hashish. A pitzus portaiat fintzas milleduxentusdexi eurus, fortzis po atividadi de spàciu. Igrèsias, crasi a mengianu, faci a is undixi, is pipius de sa scola primària de Via Roma ant a fai unu flash mob po mandai unu messàgiu de importu. Tocat a garanti a totus uguagliantza in is diritus e in is doveris, arrispetendi is diversidadis. A pitzus de su tema de su Ius Soli e Ius Culturae cun sa cantzoni Essere Umani de su cantanti Marco Mengoni, nci at essi duncas unu flash mob impreendi fintzas sa lìngua de is signus, sa LIS. Custa est sa punna de s'initziativa chi at a tocai diversas zonas de sa citadi cun partentza de su piatzali de Via Isonzo. E serraus cun d'una noa de economia, de unu stùdiu de Unioncamere parrit chi is giòvunus sardus torrint a sa massaria. Su stùdiu amostrat comente in totu Itàlia funt aumentendi is impresas agrìcolas e cussas de s'indùstria alimentari ghiadas de piciocus cun prus pagu de trintaxinc'annus. A su mesi de làmpadas duamilla e dexesseti s'aumentu arregistrau est paris a su ses virgola otu po centu Cunfroma a s'annu passau, sa Sardigna at fatu sa parti sua, prus che totu Tàtari, chi est crèscia de su cincuanta po centu, de importu fintzas Nùoro cun su corantanoi virgola cincu po centu e Aristanis cun prus corantases virgola otu po centu. E custas, a parri nostu, fiant is noas de importu po oi, dus de mes'e ladàmini duamilla e dexesseti, chi si fait prexei si torraus a intendi in is editzionis benidoras. A bosatrus duncas gràtzias de s'essi sighiu e adiosu.